DPRD Banjarmasin sangat mengapresiasi jajaran Polresta Banjarmasin nang telah berhasil mengungkap kasus peredaran gelap narkoba jenis sabu seberat 135 kilogram wan ganja 528,67 gram. Petugas kepolisian pun diharapkan selalu melakukan kegiatan rutin atau razia agar peredaran barang nang merusak generasi bangsa ini bisa dibasmi, kada hanya kurir tapi jua bandar besarnya. Nah, pemirsa, berikut habarnya. DPRD Banjarmasin sangat mengapresiasi jajaran Polresta Banjarmasin nang telah berhasil mengungkap kasus peredaran gelap narkoba dengan jumlah barang bukti jenis sabu seberat 135 kilogram wan ganja 528,67 gram. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Tugiatno, S.Sos., wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Kamis 17 Juni 2021 menyatakan salut pada petugas kepolisian wan memberikan apresiasi atas kerja kerasnya dalam menegakkan hukum di tengah pandemi COVID-19 karena telah berhasil menyelamatkan ratusan ribu generasi muda dari bahaya sabu wan ganja. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap petugas kepolisian selalu melakukan kegiatan rutin atau razia agar peredaran barang nang merusak generasi bangsa ini bisa dibasmi. Kada hanya kurir tapi jua bandar besarnya. Tugiatno pun menyatakan Banjarmasin kayanya menjadi daya tarik wan dianggap bubuhan bandar narkoba sebagai pasar nang potensial untuk mengedarkan narkotika tersebut. Ya, saya lihat begitu karena beberapa kali penangkapan yang dilakukan oleh aparat, terutama di Kalsel ya, ada yang sekian ratus kilo ke atas, itu artinya mungkin dianggap bandar-bandar narkoba itu pasar yang bagus. Dan saya harapkan kepada aparat penegak hukum itu tadi lebih anu lah dalam melakukan kegiatan-kegiatan seperti razia-razia. Tugiatno pun meminta warga untuk bersama-sama memerangi peredaran sabu wan ganja ini, karena kada hanya cukup melibatkan aparat penegak hukum, tapi seberataan pihak termasuk peran tokoh agama. Ya, harapan kita kepada para tokoh-tokoh agama saat menyampaikan tausiah atau ceramah beliau, disisipkanlah betapa bahayanya narkoba agar generasi muda kita ini bisa berjalan dan bagus lah. Dan bagus ke depannya, karena mereka yang akan menggantikan kita ke depan. Tugiatno berharap adanya sanksi berat terhadap bubuhan tersangka supaya menimbulkan efek jera wan menjadi peringatan bagi nang lain agar kada melakukan perbuatan nang sama.